Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasser, ANA r torfóttu aijja cúkkurbar 2016 Novembaror 11 tarikor hóbor. Arkan Today. Hóboror headline, Ruáingga koumolla honó bisar nái Arkanor mazé. Resettlement dibálla kucíc gorér Indonesiat asé dé Ruáingga ókkolóre. Ma Batha the 969 gangor meeting. Arkanor mazé arekbar hámela ói aiyédde óite gile Ruáingga koume bordac gorí fare dé héndilla cókti táibo né? Hóboror detail. BBC ye hóbor faiyé dé Ruáinggar maiyafua ekzonor gura fua duizonoré, 13 bosóijja dá 18 bosóijja fua duizonoré Border Guard Police dá military ye mari félaiyé dé buli hoiyé hóbor fail. E hóboror babote Arkanor hókumote inkar goijjé. Arkanor hókumotor torfóttu hoibár ezin asé dé, U Tin Maw Soe ye hoódde, osódore héndilla Ruáinggar fua dinuware mari félaiyé dé óite gile, hé maiyafua híbaye dé dháke dhuke fulicor station asé, yáni gañrat asé, gañratar mazé zai bisar kalla no de, hámaka bisar diya foitto hoiyaré, U Tin Soe ye hoiyé. Fulice Ruáingga koumoré ze honó thaimot, ze honó ottót mazé muúntu lof faile guli mari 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 féladde thaim íbar mazé Ruáingga ókkole hoçé zaiyaré bisar dibo. U Tin Maw Soer hotár zoriya buzá zadde Arkanor mazé Ruáingga koumolla honó bisar nái, Border Guard Police dá military ar Moge mari félaileyó. Indonesiat asé dé Ruáingga ókkolóre Indonesiar hókumote hítararé Amerikar mazé resettlement dibálla buliyaré noiya program híba cúru gorér. Giyói dé hoddin age Indonesiar Aceh asé dé Ruáingga 17 zonoré Medan townor mazé immigration re dol óibálla buliyaré aní raikké. Ar Indonesiar immigration officer e hoódde Medanot asé dé Amerikar ambassador loiyaré hé Ruáingga 17 zon loiyaré dola gorí dibálla buliyaré toiyari ókkol gorér. Hé 17 zon Ruáingga inine zetodin Amerikar ambassador loiyaré dola no, etodin Medanor mazé táibo buliyaré hoiyé. Bormar mazé 969 gang loi dá Ma Batha loi miliyaré uggúa dhoóñr goríyaré meeting goijjé Rengunor mazé Ruáingga koumor hélaf. Ma Batha loi dá 969 gangor maincé meeting íbar mazé hoiyé dé, Arkanolla buliyaré ziín niki international community ókkole awaz tulér, hítararé awaz notulíballa buliyaré hítara awaz tuillé Ma Batha dá 969 gange. Ar Arkanor mazé Bormar hókumote ziín niki systematically aré Ruáingga koumoré hótom gorí félar, inníno bála buliyaré hoiyé. Ar Arkanor mamalar mazé baár decóttu índila international community dá United Nation ottu awaz tulóbar honó hók nái buliyaré hítara meeting íbar mazé hoiyé. Military ókkol farar mazé gólile faijja ókkol neeli dagói, morotfuain ókkolóre osól dómki de dé yíanolla maiyafuain ókkolóre farar mazé rakíyaré dagói. Ar farar mazé manúic ókkol notá de ottór mazé malsamana ziín niki Ruáingga koumor asé, híinor ín beggílinoré lut gorí nizagói de zinín babote Janaf Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Military farat gólile faijja ókkolottí dagói foré, morotfuain ókkolóre hás gorí nicána banai dómki de dé étalla miyalafuain ókkolóre farat rakí dagói foré. Manúic farat notáke dé ei woktot asé nái bekkún nizagói buli military dóre fara eri di luwai táikke dé ekzone boyan goijjé. Sóimiya Naing táke dé Nacafurot hoek din age military ókkol góli íbar sola cít ókkol niggé goi. Ín baade 30 zon miyalafuaindóre dóri niggé goi. Ere Sóimiya Naingor 23 bosóijja cúñço bóino cámil 19 zon miyalafuaindór izzotor uore hámla goijjé buli yó hoiyé. Gelle mácor tulóti cúru gorí military ókkole burattí bura torika loi karwai gorí decóitta nosoli Ruáingga ókkolor uore nainsáfi gorí hódor baáre mara dóra, mari féla, háwasor cíkar gora ókkol edde oin dórai diya ókkol cámil insáni hókor kílaf jurum ókkol goijjé dé hosúri ókkolore hókumote suk bon gorí inkar gorí diyé. Arkanor uttorot dákore militaryr ektorfa hámlar karwai goijjé dé yáloti Rohingya Musolman 15,000or uore gór duar eri di begór ói giyé goi buli insani hámdordi daiye andaza lagaiyé. Lekin dukkót foijjé dé ítararé modot doiyar dhái ókkole zoruri emdad foóñsaibattí oóñsi raikké dé etolla dec bidec edde azadir sáte hóbor loi fare dé midiya ókkolore militarir ata hañsé goilto no de. Gailla haftat nomaindar dhái eggúa Mongdor elakar hodún farat zai failleyó hifazoti intezamir babote sinta gorá za dé osol mamela óiye dé ei zaga ókkolot goli no fare. Zere azadir sáte honó baza no táke dé tehkik goríbolla UN or nomainda Renata Lok Desiliyene Bormar hókumotoré zor diyé. Lekin insani hókor uore zulum goijjé dé íinor babote fikir gorá za dé yían óiye dé ilzam íin bekkúnoré hókumotor torfottí inkar gorí diyé dé yían. Bolatkari ókkole ítara inkar goijjé, gór duar zolai diyé dé íin fakka sabut dahái bade yó hókumotor torfottí inkar gorát asé buli Mongdor elakattí mozbut hóbor hásil goijjé dé Arkan Projector ukil Chris Liwaye hoiyé. Ehón bicí dhoóñr mamela óiye dé militariye ítarar ektorfa karwair elaka dhoóñr gorónor zoriya manúic ókkol aró bicí dóri bon gorí erér. Sa saman ókkol lut gorí feladde halot aró bori zargói dé yían buli yó hoiyé. Ei elakat asé dé hifazoti intezam goréiya ókkol bicí icca Mog koum ókkol ítara nizor koumoré hátiyar di lorait talim ókkol dedde etolla Rohingya ókkolor uore aró bicí zulum ókkol bura torika loi ói zaibogói dé etolla bicí sinta gorá zar buli Mongsuye perecanir halotot hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ein hóbor saidde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.